la Meuse offre à Dumoulin la possibilité de réceptionner des matières premières par bateau. Alors ça peut paraître anodin, mais la moitié de nos matières premières arrivent par voie navigable. Et donc ça représente plus ou moins 90 à 100 000 tonnes d'aliments, de matières premières par an qui arrivent par cette voie-là. L'autre vient par camion, mais en moins grosse quantité.